рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уый зӕрдӕ сахатын комкоммӕ эфир уӕ нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсиагдӕртӕ. Цины хабар стыр бӕллӕхмӕ расайдта. Гӕззаты бинонтӕ сӕ кӕстӕры ӕфсадмӕ афӕндараст кодтой, фӕлӕ йӕ удӕгасӕй нал федтой. Хъыгагӕн, амард. Кӕй ӕмӕ цӕй аххосӕй, уый зӕрдӕрыст бинонтӕ нӕ сусӕг кӕнынц. Завод Электроцинчы дарддӕры хъысмӕтыл чи кусдзӕн, ахӕм ӕхсӕз куыстадон къорды сбӕлвырд кодтой хицауады хӕдзары. Фӕлӕ та цӕуылнӕ фӕзынд цымӕ куыстуаты разамонӕг къамисы ӕмбырдмӕ? Цӕгатӕй Хуссармӕ Ханты цагъд нӕ, фӕлӕ аив хъӕлӕстӕ зындгонд хор артисттӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Фӕзарыдысты, хъӕлдзӕгдзинад ӕрхастой, адӕм сӕ бауарзтой. Ирыстон дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Абон хицауады хӕдзары дзырдтой завод Электроцинчы дарддӕры хъысмӕтыл. Сӕрмагонд къамис сӕмбырд дыккаг хатт. Ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Сбӕлвырд кодтой ӕхсӕз куыстадон къорды саразын экологон-технологон, медицинон-биологон, социалон-экономикон, барадон, заводимӕ ӕмархайды ӕмӕ информацион куысты фӕдыл. Равзӕрстой уал сын сӕ разамонджыты. Къуырийы мгъуыдмӕ уыдон хъуамӕ бадӕттой, къордты уӕнгтӕм кӕй бахӕсдзысты, уыдоны номхыгъдтӕ. Бахъӕудзӕн ма сӕ, цы пълӕнттӕ сӕм ис сӕ куысты тыххӕй, уый дӕр раргом кӕнын. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕмдзыхӕй куыд загътой, афтӕмӕй завод хъуамӕ куса иртасӕн куыстыты кӕронмӕ. Уый фӕдыл курдиат бацӕттӕ кӕндзысты заводы разамындмӕ дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ сын ӕй абон дӕр загътаиккой, фӕлӕ та уыдон, уыдон ныр дыккаг хатт ӕмбырдмӕ нӕ фӕзындысты. Афтӕмӕй та йӕ генералон директор Игорь Хадыко у къамисы уӕнг. Фадзайты Ӕхсарбег ма фӕсидт, ныртӕккӕ ӕгуыстӕй чи баззад, уыцы адӕмы хъысмӕтыл дӕр ахъуыды кӕнын. Фӕлӕ ма уӕлдай хатт фӕбӕлвырд кодта, цыфӕнды уӕд, адӕмы ӕдасдзинад ӕмӕ ӕнӕниз цард у ӕппӕт ахсджиагдӕр хӕс. Абон ма арӕзт ӕрцыд Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы разамындӕй ӕмбырд. Ныхас кодтой, арӕнты сӕр чи ахизы, уыцы адӕмӕн Ларсы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыны тыххӕй. Ӕмбырды архайдтой Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег, Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министр Александр Харужий, ӕндӕр бӕрнон кусӕндӕтты уӕнгтӕ. Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы службӕйы хицау Сергей Троцкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕртыккӕгӕм ноябрӕй фӕндзӕм ноябрмӕ Гуырдзыстонмӕ цӕуӕг адӕм фӕфылдӕр уыдзысты. Уый фӕзындӕр кӕндзӕн арӕнты сӕрты змӕлд. Ӕрныхас кодтой фӕндаджы зымӕгон уавӕрты куысты мадзӕлттыл дӕр. Ӕрыдойнаг Гӕззаты бинонтыл цы нӕамонд хабар ӕрцыд, уый республикӕйы цӕрджыты сагъдау фӕуагъта. Сӕ кӕстӕр лӕппу Сослан ӕфсады уӕвгӕйӕ амард. Гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты ӕрлӕууыд июлы, службӕ кодта Наро-Фоминскы. Уыцы рӕстӕг фӕрынчын, фӕлӕ ӕфсӕддон хайады разамонджытӕ ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус не рдардтой. Лӕппуйы дзӕбӕх кодтой йе фсӕддон хӕлӕрттӕ, фӕлӕ низ басӕттын сӕ бон не сси. Хъыгагӕн, Сосланыл йӕ хур баталынг. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта, арвы цӕф кӕуыл сӕмбӕлд, уыцы Гӕззаты бинонты. Неужели это с нами случилось? Фыны цыма адӕймаги афтӕ дӕн, фыны цыма стӕм афтӕ неожиданно. Чындзӕхсӕвмӕ цӕттӕ кӕнай мӕ дӕ цард афтӕ рзила. Уый ӕнцон у мадӕн. Нӕдӕр азтӕккӕ нӕ зонын, дарддӕр куыд цӕргӕ у, уый. Нал ӕй зонын, ницуал мӕ хъӕуы, для меня жизнь остановилась. Гӕззаты Валентинӕ мӕ нудӕсӕм октябры йӕ кӕстӕр фырт Сослан нал ис, зӕгъгӕ, куы ӕрбадзырдтой, уӕд йӕ зӕрдӕ дыууӕ дихы фӕцис. Ӕвзонг лӕппу фӕмард йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Сосланы хистӕр ӕфсымӕр Алексейӕн йӕ зӕрдӕ фыццаг бонӕй нырмӕ ӕхсайдта йе фсымӕрмӕ. Ӕфсӕддонтӕн официалон ардбахӕрд дӕр нӕ уыд, нӕ сын сарӕзтой ахуыртӕ дӕр. Быдыры, дам, сахуыр уыдзыстут. Ахӕм уыд разамынды ныхас. Фӕлӕ быдыры ахуыртӕм ацӕуыны рӕстӕг дӕр цалдӕр хатты аиргъӕвтой. Кӕддӕр ӕм бахӕццӕ сты. Цы полигоны ӕрбынӕттон сты, уый Сосланмӕ худӕг фӕкаст, йе фсымӕрӕн дӕр ма йӕ радзырдта. Мӕ мын ӕй уым дзырдта, мӕнӕ, дам, дзы хъуырнӕуӕг лагерь, дам, нӕм и немыцты конд, дам, уым. Ӕрмӕст, дам, дзы дон нӕй, ӕви мын рахъаст кодта. Хӕринаг, хӕринагӕй хъармӕй никуы рахъаст кодта, ӕрмӕст, дам, нӕм дон нӕй. Нуӕзты дон нӕм, дам, дӕттынц ботлаты мидӕг. Уый йеддӕмӕ хины хсӕн бынат, дам, дзы нӕй. Ахӕм уавӕрты лӕппу фӕрынчын. Ӕфсӕддон хайадмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд Сосланӕн йӕ тӕвд хӕрдмӕ ныццавта, ӕппыныдзух йӕ сӕр тынг рыст. Дзӕбӕх та йӕ йӕ хӕлӕрттӕ кодтой, сӕхи тыхтӕй. Хайады разамынд ӕм афтӕ дӕр хӕстӕг не рбацыд. Ӕхсӕрдӕсӕм октябры Сосланы хӕлӕрттӕ Алексейӕн фехъусын кодтой йе фсымӕры уавӕры тыххӕй. Алексей йӕм ӕвӕстиатӕй атахт. Госпитӕлмӕ бахӕццӕ ӕмбисӕхсӕвмӕ ввахс. Реанимацион хайады цъиуызмӕлӕг дӕр нӕ баййӕфта. Уый ницы, фӕлӕ дзы рухсы цъыртт дӕр никуыцӕй калд. Кусӕнуӕттӕй иуы дохтыры фынӕйгӕнгӕ ссардта, райхъал ӕй кодта, йӕхи йын бацамыдта, бамбарын ын кодта йе ссыды сӕр. Дохтыр йӕхи загъдгӕнӕг скодта, ӕддӕмӕ дӕр ма йӕ тӕрын райдыдта. Уый нӕ, фӕлӕ ма пъӕлицӕмӕ дӕр фӕхабар кодта. Уыдон куы рбацыдысты, уӕд дохтыры взаг дӕр райхӕлд. Фӕрсын, ме фсымӕр цӕмӕй рынчын у, цы кӕны, уый ма мын зӕгъ, бамбарын ма мын ӕй кӕн. Ес ма мӕ хынджылӕг кодта, ахӕм ныхӕстӕ фӕкодта. Мӕлӕтдзаг, дам, у де фсымӕр, афтӕ мын бакодта уырыссагау. Цыма йӕм худӕгау касти уый хуызӕн. Йын фӕтыхстӕн ма дзы фӕрсын, цы йӕ хъӕуы, цӕмӕй мӕ бон у фӕкӕсын. Ӕмӕ та мын афтӕ бакодта, о, дам, Штатты, дам, ис Америкӕйы дзӕбӕх клиникӕ, Израиль дӕр, дам, ис дзӕбӕх клиникӕ, уырдӕм, дам, йӕ кӕмӕн дын уым схос кӕндзысты. Гъер тызмӕг дзурын мӕ нӕ фӕндыд, йемӕ уӕддӕр дохтыр у. Мӕ разылдтӕн, мӕ рацыдтӕн. Дохтырты иртӕстытӕй рабӕрӕг Сослан менингитӕй кӕй фӕрынчын. Лӕппуйы хуылфыдзаумӕттӕ низӕй нал бӕззыдысты, ӕрмӕст ма йӕ зӕрдӕ ӕмӕ йӕ уыргтӕ куыстой. Алексей фырадӕргӕй ӕххуысмӕ кӕдӕм нал фӕсидт, иу ахӕм нал баззад. Йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыд Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Йе руаджы госпитӕлмӕ уайтагъд ссыдысты Бакулев ӕмӕ Вишневскийы номыл клиникӕты дохтыртӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй, дам ӕй раст дзӕбӕх кодтой. Фӕлӕ Сосланы фсымӕрӕн зӕрдӕлӕууӕн ныхасӕй ницыуал загътой. Низджынӕй, дам, ссыди полигонӕй. Мастӕй менингококковый инфекци воздушно-капельный путем. Мӕ, дам, лӕуцы низ бахӕцыди. Низджын кӕй уыди, уый тыххӕй йӕ ацы вирус тагъд бахордта сосы. Мӕ уӕгъд нал суагъта ӕртӕ бонмӕ уатон фӕци. Нудӕсӕм октябры сӕумӕрайсом Алексейӕн йе фсымӕр адзалы тыххӕй фехъусын кодтой. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕфсӕддон хайады разамынд бинонтӕн суанг тӕфӕрфӕс дӕр нӕ ракодта. Гӕззаты ныр дӕр ма дисы фтауы, зӕгъгӕ, Алексей уым нӕ балӕууыд, уӕд цымӕ кӕд базыдтаиккой сӕ кӕстӕры сӕфты хабар. Ӕфсӕддон хайадыл цыма ницы рцыд, афтӕ дардтой сӕхи. Алексейы курдиӕттӕм та хъусгӕ дӕр нал кодтой. Ныр Сосланы ныхӕстӕ йӕ хъустыл ноджы арӕхдӕр ӕмӕ ирддӕрӕй ауайынц. Госпиталь фӕзиан и Подольскы. Уым, дам, проверкӕ кӕнӕм. Ну и сыл ӕмбӕлы, адӕймаг куы фӕзиан вӕййы, уӕд дзы ӕмбӕлы сыл проверкӕ скӕнын. Дохтырты бафӕрсын, цӕмӕй рынчын уыди. Мӕ уыцы хъуыддаг кӕнынц, уыцы куыстыл архайынц. Фӕлӕ мӕ заявленийы тыххӕй нӕма сӕ хъус дӕр ничи рдардта. Нӕма нын дзуапп нӕ радтой мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ныртӕккӕ Гӕззаты Сосланы амӕлӕты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Бинонты рыст зӕрдӕты гӕзӕмӕ ныфсы цъыртт фӕзынд, аххосджынты кӕй бафхӕрдзысты, стӕй сын се намонды хал кӕй ничиуал ахӕрдзӕн, уымӕй. Брытъиаты Феликс, Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Базарадон центр «Столица» та ногӕй сӕхгӕдтой. Уый тыххӕй уынаффӕ рахаста Дзӕуджыхъӕуы советон тӕрхондон. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм уынаффӕ рахастой къуырийы размӕ. Центр сӕхгӕдтой зынгсирвӕзтытӕй ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уый аххосӕй. Басгӕрстыты рӕстӕг дзы рабӕрӕг кодтой бирӕ закъонхӕлдтытӕ. Байгом ӕй кӕндзысты, ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ куы аиуварс кӕной, ӕрмӕстдӕр уӕд. Амындзинӕдты ныхмӕ центр хигъдауӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кодта, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ. Ногӕй йӕ сӕхгӕдтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ныхӕстӕм гӕсгӕ центры куысты аиппытӕ чысыл не сты. Сӕ аиуварс кӕнынӕн цас бахъӕудзӕн, уый бӕлвырд нӕма у. Не ргом аздӕхтам базарадон-ирхӕфсӕн центр столицӕйы разамындмӕ дӕр. Уыдоны амынд уавӕры тыххӕй сӕ хъуыдытӕ камерӕмӕ зӕгъын нӕ бафӕндыд. Ацы хъуыддагмӕ дарддӕр дӕр нӕ хъус дардзыстӕм. Хъӕуты хицӕуттӕ ӕмӕ фермертимӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ныхас кодтой хус кӕрдӕгыл зынг ӕфтауыны тыххӕй. Сӕ фембӕлд арӕзт ӕрцыд Ӕрыдоны районы. Йӕ архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕн ацы ӕнӕрхъуыды мадзал ӕппындӕр дзуапп нӕ дӕтты. Фыдбылызӕн цы зиантӕ хӕссы, уыдонӕн сӕ бон апарахат уӕвын дӕр у. Арӕх расайы егъау зынгсирвӕзтмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты кусджытӕ ма уӕлдай хатт ӕмбырды уӕвджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, цӕмӕй ахӕм ӕнӕрхъуыды митӕн кӕрон скӕной. Бӕллӕхӕн бирӕ нӕ хъӕуы. 25 октября был подобный. Дыууын фӕндзӕм октябры уыд ахӕм цау. Ӕрыдоны районы хус кӕрдӕг ссыгътой. Уый аххосӕй зынг рахызт ӕфсӕддон хайӕдтӕм. Тӕссаг уыд артаг ӕмӕ сӕрдӕн ӕрмӕджыты ӕвӕрӕнтӕн. Фӕлӕ ӕххуысгӕнджытӕ ӕвдӕм хайады фӕрцы зынгсирвӕзтыл бацархайдтой ӕмӕ йӕ баурӕдтой. Ирон аргъуаны цур бырондонӕй адӕм сфӕлмӕцыдысты. Цардыуаджы хауӕццӕгтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фондз азы уавӕр нӕ ивы. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ быронимӕ контейнертӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг цъупдзагӕй баззайынц. Бирӕтӕ сӕм сӕ дзӕкъултӕ хӕсгӕ дӕр нӕ бакӕнынц. Аргъуаны къулрӕбын сӕ фӕуадзынц. Бынатмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд, фӕлӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрбацыдмӕ контейнертӕ ӕваст равдӕлон кодтой. Нӕ хабархӕсджытӕ фӕстӕмӕ уӕддӕр нӕ раздӕхтысты. Хӕдзӕртты цӕрджыты маст фыцы. Ӕрвылбон сӕ бакомкоммӕ бырӕтты обау сӕвзӕры. Дины кусджытӕ дӕр сагъӕс кӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм Хуыцауӕй дӕр нал тӕрсынц. Сыгъдӕг Мадымайрӕмы аргъуаныл цӕуы 200 азӕй фылдӕр. У, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект. Ныр та быроны бын кӕны. Адӕм хъаст кодтой, хъуыддаг къухфыстытӕм бахӕццӕ, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фидауц алфамбылай ссыгъдӕг кӕной. Около пяти лет Фондз азы тох кӕнӕм, цӕмӕй нын нӕ къул мауал чъизи кӕной. Бынӕттон администрацимӕ хъаст кодтой хицӕн адӕм дӕр, мах дӕр. Сӕмбырд кодтам, аргъуанмӕ чи рбацӕуы, уыдоны къухфыстытӕ, фӕлӕ та ницы. Алчи разы у, аргъуаны фарсмӕ быронӕн бынат нӕй, уыимӕ. Ӕгӕр бирӕ арӕзтӕдтӕ ӕмӕ дзы адӕм бирӕ кӕй цӕры, Уый аххосӕй быронӕн ӕвӕрд мигӕнӕнтӕ уайтагъд айдзаг вӕййынц, зӕгъынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Бӕрнон кусджытӕ уавӕрмӕ цалдӕр хатты се ргом аздӕхтой, контейнертӕ ахастой ӕндӕр ранмӕ дӕр, фӕлӕ ӕдзӕсгӕмтты уый дӕр нӕ уромы. Бырон дарддӕр цӕстысындзау цӕхӕртӕ калы. Иного места для расположения этих баков. Контейнертӕн уыцы нарӕг уынджы ӕндӕр бынат нӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынг куы райсӕм, уӕд сын уым дӕр нӕй бынат. Бирӕ аххосӕгтӕ ис ссарӕн, цӕмӕй контейнертӕ айсӕм. Уый дзырддаг уӕвгӕ дӕр нӕу, фӕлӕ сын сӕ бӕсты цы сӕвӕрӕм ӕмӕ кӕм, уый у быцӕуаг. Хӕдзӕртты цӕрджытӕ махимӕ ныхас кӕнын нӕ бакуымдтой, фӕлӕ нын фӕсаууонмӕ куыд загътой, афтӕ не сфӕлдыстадон къорды ӕрбацыдмӕ сыгъдӕггӕнӕн службӕтӕ удаистӕй фӕзындысты ӕмӕ контейнертӕ ӕфснайдтой, раст Хуыцауы хорзӕх. Фӕлӕ арӕхдӕр аргъуаны алфамбылай адӕмы фснаинаг вӕййы, Уырнгӕ дӕр сӕ нал кӕны, уыцы хӕсӕй искуы суӕгъд уыдзысты, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Тина Темузашвили, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой Цыдаты Ильяйы мемориалон фӕйнӕг. Фидаргонд ӕрцыд фӕндзӕм скъолайы къулыл. Цыдаты Илья уыд скъолайы директор 1965 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ разамынды рӕстӕг скъолайы гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кодтой, йӕ ахуырдзаутӕ та бӕстӕйы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цыдысты. Кадджын уазджыты хсӕн фенӕн уыд йӕ хиуӕтты, хӕлӕртты ӕмӕ скъолайы рауагъдонты. Йе мкусджытӕ йӕ мысынц куыд рӕстзӕрдӕ ӕмӕ зондджын разамонӕг. Ильяйы хъӕппӕрисӕй ма нӕ республикӕйы байгом ноджыдӕр иу ахуырадон кусӕндон ӕвдӕм скъола. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ уым дӕр ахуыр кодтой уӕлдай бӕстонӕй. Фӕндзӕм гимнази уыд Цыдаты Ильяйӕн йӕ фӕстаг кусӕн бынат. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз Цыдайы фырты райгуырды бонӕй 100 азы кӕй ӕххӕст кӕны. Уӕрӕсе ӕмӕ Таджикистаны фӕсивӕдон форум арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ архайджытӕ Цӕгат Ирыстонмӕ схӕццӕ сты ӕрӕджы. Фембӕлдӕн йӕ сӕйраг нысан у куысты фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн амонын, стӕй ма ног проекттӕ саразын дӕр. Форумы архайджытӕ фӕнд кӕнынц фӕсивӕды хсӕн гуманистон хӕзнатӕ парахат ӕмӕ сӕ бӕстӕйы, стӕй дунейы ӕхсӕнадон царды архайынмӕ разӕнгард кӕнын. Уазджыты хсӕн уыдысты Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур ӕмӕ нӕ республикӕйы спорт ӕмӕ физкультурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан. Уазджытӕ ма фембӕлдысты Цӕгат Ирыстоны таджикаг ӕхсӕнады уӕнгтимӕ. Форум ахӕсдзӕн цыппӕрӕм ноябрмӕ. Уый фӕстӕ йӕ архайджытӕ араст уыдзысты Мӕскуымӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ форум Хӕххон аграрон университеты хъӕппӕрисӕй кӕй сарӕзтой. Ирон адӕмӕн кӕддӕриддӕр Таджикистаны царди бирӕ ӕрдхӕрдтӕ, нӕ куырыхон Бибо Ватаев дӕр дзы бирӕ фӕкуыста, бирӕ ирӕттӕ дзы цӕры Памиры. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ равзӕрстой Ирыстон форум, фӕсивӕды форум абон ам сарӕзтам Дзӕуджыхъӕуы. Мӕнӕ фӕнды цӕй тыххӕй нӕ фӕсивӕд райсом бон хуыздӕр амӕлттӕ сӕхицӕн райсой. Ӕппӕт Уӕрӕсейы абон фыстой стыр этнографион диктант. Бӕрӕг кодтой, райгуырӕн бӕстӕйы истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕ адӕм куыд зонынц, уый. Акци ныридӕгӕн сарӕзтой ӕртыккаг хатт. Азӕй-азмӕ диктант кӕны ахсджиагдӕр. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны кусы 100 фӕзӕй фылдӕр. Диктант ныффыссын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уырыссаг ӕвзагыл чи дзуры ӕмӕ чи фыссы, уыдонӕн. Ӕдӕппӕтӕй сӕ хъуыд раттын дзуапп 30 фарстӕн. Темӕтӕ дӕр уыдысты алыхуызон. Диктант цыдис 45 минуты. Ӕнтыстджынӕй дӕр дзы чи бацархайдта, уымӕн йӕ бон уыдзӕн 100 баллы ӕрӕмбырд кӕнын. Раст дзуаппытӕ проекты сайты равӕрдзысты ног къуырийы. Кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ та скӕндзысты 12 декабры. Рагагъоммӕйы нымадмӕ гӕсгӕ ӕппӕт бӕстӕйы этнографион диктант ныффыстой 300 000 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлварӕнтӕ скодтам нӕ республикӕйы сӕдӕйӕ фылдӕр раны ӕмӕ дзы ӕрбамбырд уыдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, ахуырады кусджытӕ, кӕй фӕнды йӕ зӕрдӕ кӕмӕ хсайы, уӕд се ппӕт дӕр бацӕудзысты ӕмӕ сӕхи бафӕлвардзысты, цӕмӕй нӕ историмӕ хуыздӕр каст уа, нӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр цӕуа, не гъдӕуттӕ кадджындӕр кӕной, цӕмӕй сӕ нӕ фӕсивӕд зоной, уыцы мадзӕлттӕ мах тынг архайӕм, нӕ министрад дӕр, стӕй мӕнӕ махӕн нӕ хӕлардзинады хӕдзары кусджытӕ. Ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Узӕлды уыд акци Мыггаджы арфӕ, зӕгъгӕ. Социалон проект сарӕзтой интернаты кусджытӕ ӕмӕ Стыр Ныхасы уӕнгты хъӕппӕрисӕй. Йе руаджы ацӕргӕ адӕмӕн фадат фӕзынд сӕ мыггаджы минӕвӕрттимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Мадзалмӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Йӕ саразыны хъуыды дӕр хуымӕтӕджы нӕ фӕзынд. Интернаты 89 адӕймаджы сты иунӕг. Хӕстӕг хиуӕттӕ сын нӕй. Сӕ мыггаг хуыздӕр базоныны фадат сын кӕй фӕзынд, уый сын ахсджиаг у. Это очень значимое мероприятие. Ацы мадзал ацӕргӕ адӕмӕн ахсджиаг у. Бирӕ рӕстӕг иунӕг сты, хиуӕттӕ ӕмӕ сын хӕстӕджытӕ нӕй. Ацы мадзалы руаджы сӕ зӕрдӕты ӕрцӕры хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Фыццаг кӕй зӕрдӕ барухс кодтой интернаты, уый уыд Хъуысаты Иринӕ. Уазӕгуаты йӕм ӕрбацыдысты йӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ. Тынг разыйӕ баззад фембӕлдӕй. Иринӕ бирӕ азты цард Таджикистаны. Философон наукӕты кандидат у. Йӕ цард снывонд кодта сывӕллӕтты хъомыладӕн. Узӕлды кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕты зӕрдиагӕй бафӕндыд мадзал архайын. Уазджытӕн радзырдтой сӕ мыггӕгты равзӕрды истори. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм мадзал арӕзт цӕудзӕн мӕй иу хатт. Классики всегда, всегда говорили, что о мощи. Мӕнӕн мӕ бон нӕу фаг арфӕйы ныхӕстӕ ссарын. Мӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕй байдзаг. Стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ сӕ хӕсджын уыдзынӕн. Дзӕуджыхъӕумӕ гастрольтимӕ фыццаг хатт ссыд паддзахадон цӕгатаг уырыссаг хоры къорд. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд концертон программӕ. Гастрольтӕ сарӕзтой хӕлардзинады хиды программӕйы фӕлгӕты. Раздӕр уал хор концерттимӕ уыд Дагестаны, Цӕцӕны республикӕйы ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары. Дзӕуджыхъӕуӕй та сӕ фӕндаг акӕндзысты Адыгейӕмӕ. Зарынӕй курдиат цӕгатаг хор нӕ бавгъау кодта нӕ горӕты цӕрджытӕн дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон культурӕйы галуаны къух бакӕнӕн нӕ уыд. Концерт арӕзт уыд дыууӕ хайӕ. Фыццаджы уал акодтой классикон уацмыстӕ, адӕмон зарджытӕ. Уый фӕстӕ та азӕлыд цӕгатаг адӕмыхӕттыты чындзӕхсӕвы бындурыл арӕзт программӕ «Играйте горажи». Цӕгатаг хоры истори у хъӕзныг ӕмӕ цымыдисаг. Зындгонд сфӕлдыстадон къорд 90 азӕй фылдӕр йе сфӕлдыстад парахатӕй лӕвар кӕны адӕмӕн. Ацы изӕр дӕр зарӕггӕнджытӕ сӕ курдиатӕй аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой. Абон нӕ республикӕйы культурӕйы царды ӕрцыдис ӕвӕджиау стыр хабар. Абон нӕм дард Архангельскӕй ӕрцыдис диссаджы хор. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм сӕ культурӕтӕ кӕрӕдзийӕн куы вдисой, куы зонгӕ кӕной кӕрӕдзи, уӕд сын уый канд сӕ миддуне нӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн, фӕлӕ ма сӕ ахастдзинӕдтӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ис ахӕм бӕрӕгбон, Уӕрӕсейы иудзинады бӕрӕгбон. Ӕмӕ нӕм ис ӕрбацыдысты уазджытӕ дард цӕгатӕй, филармонийы Джанайты Ольгӕйы къорд дӕр сын кӕйдӕр загъдау сӕхи зӕрдӕй иу лӕвар бакӕндзысты, ахӕм гыццыл лӕвар. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕз зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ма стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.